people think that the people that were taken to the Caribbean were mostly Asantes. No, it was actually the Asantes that were capturing people. Santefo Edja Yenua Wodemaya Edina Tem Adentia Odenokra Esha Dakem Nokra Eshe Eyese Bebrisiem Ebia Bonten Se Asantefo Ena Chichi Yenua Srimfo Etonta omo no history na edawa mo Asantefo ron party no Wodemaya Ediaba sa history yana na ote kokoso mpo di ka beka se odi Srimfo Northerners ena chichire Kumase chichire Asante region ede omko akon kokon tokwa edi nkunim agi Asanteman esi wo na ne mu dane onse kakoye Asante ne brode ya ka Asantefo no mani agemebo a muso ndokwa the way Srimfo no be konkamo no yebo te Wodemaya enu asemra Wodemaya we de thumbs up why are there papa. And I think it makes sense because when you talk about the transatlantic slavery, people think that the people that were taken to the Caribbean were mostly Asantes. No, it was actually the Asantes that were capturing people. So they were capturing people from the north of Ghana, and other places, the Salaga market. Yeah. So they catch you from the Salaga side. They walk you down all the way to Cape Coast, where you take your last bath. Wait, you walk all the way from the north. I tell you, are you kidding me? So that is why you are making it up. It's not true. I'm not making it up. I'm not making it up. I'm not making it up. If you go to the north, many of our African American brothers in the diaspora in the Caribbean, we shouldn't think they are from the coastal areas. No. Salaga, up north. If we do tourism right, you will just see how they trekked, kidnapped, captured people all the way from present-day northern Ghana, hundreds of kilometers. Even the north that I know. Yes, they walked. They. Some people did not even make it along the way from the north to the south, like central region, right? Then they took them. That's why you had to take your last bath. If you go to what's it called? Asin River. Yes. So you take your last bath because you've walked long miles. And all the dirt and all everything. The dirt, they go and wash. Trade here, no kreno, da ho a Wodemaya ko kan ye no Asantefo na dwa. Edin adwene pan ne aka Enkrata mu kinkon. Bema ya fa na yire anim anya fom. Metua na omatiam. Mr. No pressure. With my chair pressure be de be fawo. Abusia, yenu Wodemaya abe kansemfo bia. Se we de wakotie, miso wakotie. For title nchen. Ghana tribe bay and the war my Ghana mua or Mosia for mine and chelmo. Tio, tribe bear, a Asante. Me Asantini. But in some now the Maya can no credit because then now take a course to for a bonny dear boy, Nana. Nekasa yemuno or Tresse. A year Asante for Nankasano no me and tentia. Asantini bien war. It's all if I'm boosting so Asantini. So won be free northern regional for buo any die for mano because yen na ho ne ase free me ye na nanom na say Asantefo but who shall one on one obosa adwempan menya Asanteni menya bruni me yesrem ni yes northern region ho ene nyina free but enam suatra enti no northern fo no e wa hoden a ombeko age oman no egina oman no yemu omo ti hu sremni a yes sremni de no lie but won say Wodemaya aseno waka no se me hu sremni bia oba abedo Wodemaya atamu a me hu se we agimefo unim nyansa eba ne sa oboto akoso aya akoa e wa Asantefo nanim da bia na Asantefo no ne hwan Asantefo no kakapopoefo se me ne obi kakapopoi ni nam se obi o tisa akose himfie enamwa na motia aboatia ehia ya okuta aduane a Wodemaya ko sen fie adi na me wa makoma de me obone a odi bedi me na odi papa ama aya ko sen fie because ohunu se eninua spirit na ekuta sa ankofo no ye from Asantefo no sa ntentiafo no enya spirit kuma but ye no ye mu sa ankofo no ene ye hunu se sa ankofo no munya obia enka no tete no yana no tumfo na num asem o se omkofa ayemosifo
ene ba Asante mem ene omo maame mo omo yere mo abede daaye na nya mema tenten gramofo entokwa sa slave trade ya Wodemaya kan wasemi Asantefo se yesi enim nyansa nti yadie ye ni ahoode ye kontokwa ye kwa akon ensade a yemfa gari beans ene koma esremfo ne nsuo se ne beye ye be capture omo na yedo omo akokontokwa Asanteni be na no hodene Asanteni be na no hodene wo to Asanteni twade mpo a ogina wa ohu Temu se Ghana no so ye ko wo to Kumase a emfa enkanto so ya Asanteni o because omo no mumu no kropa na me ka kiro no ena hwe ye no tumfo mancha Paris no adentina ye na no wo hunu sa Asantefo no wickedness e wo mutirim ena opam wo mo e ko wo machi bato so no ya Asanteni ena go fa ayesiremfo no hwe Moses Zongo o da capture mancha Paris wo hia se ne be ya ntokwa ba o de ayesiremfo no ena be ko age no Asanteni be no nim atutu asem ye Asanteni be ena no wote Kumase abonte so a wo so ye guy e ba no ntokwa akon akobi ayesiremfo asem no Wodemaya kan enokre trodot Wodemaya why ade he ewia so no kro ne kan eya ba unya kudro eka no kro na se panyini mpo oto no obe oye do bebo abaso because eno no tum for da bi oka wo so de manfra na hefo a adno wanga so da Asantefo na chichiri Kumase no so de manfra ena chichiri Kumase mo na mo se mo nim nyansa ena mo capture nipa na mo tonton nipa mo na mo timi nipa ko je 1 cent 2 cedi na se for mo tonton nipa rough off Asanteni ade ni nua wa dwomu a obe ton ni nua ade aje ni munyam eye musuban sa ngofo na mo ya Asantefo na mo se omo ti Kumase no ba mo nyina so no mo ase afrisirem but ya na ye me ya sa ase de ase mo mbasa mbaka mo no kre munchi na owa oso ya Asanteni wo ya siremni kasa bia be wo mo Kumase Wodemaya ase no aka ne de he bra why ade papa me adwopan na obi oka no kre sei na mepe emfa wo no kre ka ensie Wodemaya why ade because no kre da wo history no so baba toye me so mbeto ye but ye na mpanyimfo na omoto no kire se Asantes no ye omoye dwarf obi ba wo se wo ye dwarf wo ya Asanteni be ka kire obi se obi ye dwarf but wo no wo nya dwarf dia that means say men from so ya Asanteni wo ye sremni owa wo ya TikTok wo ya nordna eno ntira ye na nanom ko fa nordness for say omo mara ntese nordness for ni nyina no mo san ba beji Kumase boso ai because antentia for na no mo Kumase for aye Asantefo Asante angasa eno ntira ne no obi kasa ya tenitone ne accent na me hu nipa no wo ye sremni wo feel proud so ye sremni wo ye nordna te wo accent wo de kasa wo accent nyina che so wo ye nordna but wo kremu say na me Asanteni mama Asantefo no bia deceive mu ache ye ka no kro fan chem so 2025 wo si no kro kwan ye be ka o media no so adwempan ne na me beto no Asanteni bia no owa Asantefo bia ententia nti wo fra so me Asanteni mapa wo boa wase frisrem konchi ebe die ne be piem ne aba bia ye nyina efiri because ye na nanu nyina mo deceive ye na meto emenya Asanteni nya bunu ni mase frisrem because menya kakapopoi tap send age media come so yasne use promo code adwempan ne fa send diska efre mo na fa ko Ghana na benya discount kama no kreka de papa many pa fa anwotan na kan no kre Anasboy Enterprise be your POPI the amount Destiny Reference still trusses so aboard down so amount Jata cement pebina for sildan na dan so see dia a company papa de from B Rare Estate o mesu dan the amount YouTube channel Becky TV boy juma adwempan TV so the HD TikTok Becky TV adwempan TV so the bona chidom kama Wodemaya why are dear pa Asantefo no ye mpa no kro ai nti omudi watema adwempan ne the tua boom Pakwesi enti anasoso Messi ni no wa ma adwuma na de na moye mi sei mo kasa broche ha meten sika mi sisa no form e de kakra we ya musi na moye me sa no sister Kuya na wo de me frem mo na brochire wo gina kasa sa me bra me se me buafo a Messi ni a woye me e na obo china o ma me koka na ada ne ntokwa omo da diu duan fa company wo cha brochire ye dan ne wo fa company wa go fa Messi ni bi won kwanje sister
and trouble changes a mistake no. Me kafo from be real estate amount from be real estate. Me say wusi dan and first ka koma busuani. En kan tete no na na dis ka koma busafo no mu sika na se bi akomate abayemu. But the sister, me dan me nyina from be real estate am da mo. It was a first me hu a na me kekam na me tietem say da wo ye but me too for amfa. Sister from be real estate so no mo cha kwan enye ira kwan kra. We udu ebono hafo an sunya abonten so a coordination yediem coordination park na chi ho a me say abronsan bi si ho uduru ho na me say wo da frɛ number na eguso no me say omo so de omo number na eguso no company ka si ache so omo cars e wo bibia say wo kofa polytank koto cement kofa anwia ni nyina omo angasa charge omo na eye to da no wada na from be real estate so no wo so be sate dan na kakra bi adoma ni bi hye ase no no wada sika de ewuram enti wo che anaka broche nya boso pe na wo je ka be de what message dan tentem enti me da nsa contentem pa enti na pro from be real estate na me kan for them enti mpa cho sister na last time we chere very good on say me da na mada abusuafo do mo nye enti na first ka kuma busoni e na mo manager no so no ono ankasa no na krata watan broche pen nza okra woni tama be ko Ghana woni ne ka so beto ba brochire e na obetena sensan krata no wa jiska ne bi e de ko ntem be betuma de aba usane man no so bibia e kama solid na police phone nyina sensan krata to so tese from be rest de nanim na chi obia no sister me sere from be rest na me ka for dem e fia for no tie dog omo e ka bo bia de momo mfa omo nya wen pabone for to from be rest e free na ko de me sere womo number no fa na no mo nkasa why mbo number no ten mbese me wo so kasa sa no ba ka ma so jina mo kasa we dey watch me me ba be fe na ka kire me nua no so on free da no ho on free ho nko former from be real estate why o mesu da na ma kama eti from be real estate the sister me say omo ba my